Anywhere he enter, Papa Guy dey cause gbege. Anything he see, Papa Guy mouth must talk am. Better, better things, Papa Guy eye go dey look am. Papa no dey gree, say he don old at all. Papa Guy, Papa Guy, Papa Guy. Ah, my friend, oh. Hey, good morning, oh. Morning, morning, my dear. Ndo. Kojo. I greet you, my friend. I don't know if you have water today, oh. Water dey. Your face look very familiar for this area. Which side you dey stay sef? Oh, my brother, na that compound I dey, oh. That compound for there? That one. Okay, na your pikin, na him una gather dey there. Okay, do. I dey with you, oh. Do. I greet you, oh. Fresh water here. I think you get sense. You know say na only me and my borehole dey work for this area. You still think whether I even tight am sef. Come here, why are you shaking like this? I go tell you, no, no, wait. If they turn your head the way you dey turn this tap, you go like am. Ah, well, you just dey shake like say sickness dey worry you. You have shaky sickness. Ah, what's you doing? Uwa tone, tone, tone. Ah, Ija, wetin dey happen here? Ah, you dey sick before? No be juju be that. No vex, my brother, oh. But no, I don't have a friendly sickness. Yeah, you cannot be my friend and be giving me coronavirus. Ah, look at here. Ah, oh, mumu no too much. Are you an imbecile before in your former life? Why you not say pue, pue, pue? You too like quarrel. You say, you too like quarrel. I too like quarrel. The thing that you are, the way you dey talk so, the speech just dey come out for your mouth, dangerous speech. Speech wey dey give person sickness. Hey, no dey talk to me again. Only one sentence, 100 speech don come out for your mouth. No come down for here o. Ah, yeah, sorry. The thing don full. Give me money. Ah, wetin? You think say how many compound borehole dey for this area? This man! When my pikin wey dey abroad, na him give me investment, na him be this. Take your money, oh. Wetin be this one? Money na. For how much for water? Oh, unu go hear how much for water? The water wey dem dey sell 5 naira, abi 10 naira. Na you bring 100 naira for. Chai! You go, man, give me money. You no go take your money. Ah, this my business wey I suffer dey so. I don't want problem. I go me, you wey dey sick, dey shake like say sickness. Be like man wey dey on top woman wey wan come. Don't comot for there o. Ah, give me the money. But you, as I don collect this money, I don't have change to give you. You dey get so? Where I get o? Ah, so this early morning, you just carry problem come. But you know, which kind of old man dey bleach like this? Which kind of talk is that? Where you want beat me? Oh, who gbẹ mi? Can you I can challenge you. I can challenge you. Oh, you can challenge me as you are looking. If I pound you now, join ground, what will you now say? You are a very useless old man. As you are useless too. Do you know I'm older than you? Don't you know I'm older than you? Sorry o, sorry o. You are useless. You said I'm Don't you know I'm older than you? It's your family that is useless. If an old man wey dey burst two earring for ear. Hey! You don useless no be today. Na you useless o. You say Na you useless o. Ya clear me now. I will clear you o. Cross to me. Oh, mumu no too much. Cross to me. Okay. Cross to me. Because say, yeah, na because say I hold this my royalty. I if you when you, they no dey use bead say they do bad thing. They no dey use how they You no get power o. I'm going to keep this bead here. Yeah, I want keep a bead in here. I'm going to keep it and beat you. What can you do? Yes. Can you fight me? Yeah, I want keep, yeah, I want keep, yeah. I will put this. Can you fight me? Yes. Can you fight me? Yes. Cross to me. Ah, you say? Cross to me. I should cross to you. Cross to me. Okay. Ushe Morocco. Ejema no Ushe Morocco. You, where? Because say you draw tattoo. You can do. Because say you are Don't you know I'm older than you? Don't you shut up your mouth. Where, na sickness do you like this? You that do not fit to talk. Was I know why you were paying? 70 years old man. I did not hear that. I'm a useless. I'm a useless. You are useless. Okay. Hey! You from my house. Esunu me jo. Okay. Carry am away. Yes, I go tell you say, as Ejo, Ejo Odion, Ejo Ave Sogoma, Ejo Ave Odion. You can't do nothing. Okay, I can't do nothing. Yeah. This your waist, I want break am finish o. Where Mutia? There is nothing to show for it. And when we rocket, a rocket, the thing, where me ba? Just wait for me, Nia. Oh, Mutia, Nia, wait for me, Nia. Mutia, let me break your, make I break your waist. You think say you dey wise? Usuwa. You are a woman. You for allow me to use it to knock your head. Yes, Nia. I tell you that I'm an old man, you are an old man. We are doing each other burial. Awagbele. Something wey bad for this. Look at you. Oh boy, where my pikin? No be juju be that. Oh, Asunu. Oh, Aswana Mume. Oh, I'm not sure. Na your mumu na too much. Oh, what want to start? What want to start now? A man, I want moving a vie. This guy just thief my bead. Oh, my royalty. Funke! If you know, if you need a movement. Na your mumu na too much. Oh, a bead that they gave to me to honor me, that I'm a responsible man. Yeah, you don't know say na hoodlums na me get. Yeah, hoodlums, I no dey fear anything. Who's an hoodlum? Epa, oh, die you. Guys. Who's an hoodlum? When I get there now. Chai! I'm a day well, eh? I'm good to go. What's the way? But buy a phone. I never see the where the not come for me. What's happening? What is my hammer doing in your hand? After you don't show hammer. No be small thing o. Na some one old man I come here just now. Okay. I tell what to pay me. Why? He come give me money. He say he no get change. He go bring 100 naira for water wey he sell. Before you know, or insult him, and don dey insult me. Okay. Insult all my children. You understand so? I no even make pem. He insulted me. He say you are a very stupid bastard. I don't have problem. I don't have problem with him insulting you, but why will he insult me? That's the problem. Oh, you no get problem say somebody dey insult your papa. What's the problem? If you where's your bead? Na him thief my bead, nia. Na him thief my bead. He carry am, he wan comot, nia. He say he seize my bead o. He collect your bead from your neck? No, you know say as a royalty wey I be, as an elderly man, yeah, I put am, I give you everywhere me oja. Okay. My bead no go dey my hand, make I dey fight person. Okay. I come drop the bead, nia. Make I for ni gele tama work pe aki. You drop the bead. I drop am for chair, nia. The man just take the bead go. You no go see anybody. You no go see anything. You go to my children want to fight. I tell you, man, Come go their house. I wanna. Yeah, he go bring his children come. Oh, shit, now. Oh. Una say look am. Hey. Wetin dey sup? See, I mellow down, no be lie. Samba, Samba, Samba. Mellow, no. Samba, Luona nia. By the power vested in me as the Obiaba of the ancient city of Benin Kingdom. Yes. Una say look am. I give you the title. Yes. See, this From today henceforth, you are a chief Agunoma of Benin Kingdom. Yes, I can't die. I will not go. Oh yeah, yeah, yeah. Oh. Give me this bead. Okay, now, Don't know, okay, now, my don't know why it's going on. Yes. I double crown you. I don't know. I don't know. Better pikin na you be. Una say look am. Yes. Baba. Yeah, boss, yeah. I no be cut this. I be cut this. Luama, Luama niya. Use Yama for them. Erame, you know what you are going to do? I know everything like you, I don't love you. But you are a useless father. Okpo ege mi kuwa, I'm fighting for the kingdom. I'm fighting for the kingdom. Master Nivilania, I even way more. At all. So right about that, I'm going to chase people out of Benin Kingdom. When you So take your father and take them inside. Yeah. Arrest them. Okay. Until further notice. Okay. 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 I think they don leave you so. I think they don leave you so. Oh, I do it. What I can do? Yes, they never run leave you so. If you never come one on one here, you are in the lion den now. Cross to me. I should cross to you. Cross to me. I'm going to cross you, not even cross into you. You can't cross me. Oh, my God, my God. Hey! Yes. Hey! I never wound you so. You can't do anything. Oh, I never wound you so. You no fit do me anything. Useless old man. You no fit do anything. Old man, when you go food you when here. You can't food me. You bleach yourself in here. You come. You bleach yourself. You see food chop, na you dey like this. You see food chop, na you dey like this. You are a harlot. You are a harlot. You call me harlot. Hey. You call me harlot. You are a harlot. Oh, yeah, go get it well. I'll put sand for your mouth. You can't fit do me anything. You can't fit do me anything. This man. You can't fit do me anything. Okay. This harlot wey you call me so, I want to end it. I want to end it. Yagwa, yagwa, boss, you go. Oh, let me look for what to.